mandi ataupun cuci muka. Atas sikap itu, Jenderal yang marah dan memukul oknum tersebut, lalu masuk dan menutup pintu. Kemudian, Jenderal yang berlumuran darah diseret keluar, lalu dilemparkan ke atas truk untuk diangkut ke lubang buaya. Oh, Ahmad Yani mati di rumah ya, ditembak ya. Meninggal saat itu juga. Oh, meninggal waktu di rumahnya udah ditembakin ya. Jadi jenazahnya aja yang dibawa ke sini. Ih, sedih banget. Mayor Jenderal Suprapto juga diculik. Dengan tangan terikat dan mata tertutup, beliau diangkut ke lubang buaya untuk disiksa dan dibunuh. Oh, Suprapto nggak mati di rumah, diculik dibawa ke sini. Beliau hanya menggunakan kain sarung dan kemeja berlengan panjang. Ditemukan pula pecahan peluru yang bersarang di dada sebelah kanan. Sedangkan Mayor Jenderal M.T. Haryono diculik dan langsung dibunuh di rumahnya. Oh, M.T. Haryono dibunuh di rumahnya juga, Mak. Ih, sadis, Mak. Ngeri, Mak. Karena beliau hanya menggunakan pakaian yang paling